Вайгель заласо. Сюкпря, Мария Николаевна. Монь теманть лемезэ Раськень медиатонавтомань тевс нолдамось эрзянь ды мокшонь кельтнень тонавтомасо Сараношонь комськотовоце эрзянь ды мокшонь культуратнень куншкакуросо. Шумбрачи вечкевикс шумбра кода ялгат, васняяк добрый день, дорогие друзья, коллеги. Васняяк ули покш мелем ёвтамс сюкпря весе сеть ломантнень, конатне течи тезэнь састь, конатне ёвтасызь эсь мелест арсемаст ды истямо койсэнь мон арсян, минек стакачитне аламонь-аламонь паряк зярдояк кармить теезь. Васняяк мон сюконян, мон тесэ монь вечкевикс тонавтыцям Теоракина Любовь Михайловна, Любовь Михайловна Стякинецкий, ялгат Тимон Ельцин, литературань тонавтыцям Стяк-стяк, Любовь Михайловна, везде. Те мон Весе келень ды литературань тонавтыцям, конась тонавтсь эйсэнь, путсь монень весе виензэ, весе превензэ, весе шканзо, весе шумбрачинзэ, арсян а стяко и сюкпря тензэ, мекс сон тееми монь истямокс, кодамокс мон улян ней. Сюкпря, Любовь Михайловна, ды весе нама тонавтыцятненень. Ялгат, мон ушодан сестэ, да, прядсвайтне, да, кармить седе тов молеме. Васняяк мон ули ёвтамс мелем арсемам, бути ули мелем истямо, кода меремс кунсоломс. Эрзянь ды мокшонь кельтнень тонавтомань коряс те ульнесь кевкстема ды кода лемдемс тонавтыцянть. Монь койсэ видестэ меремс, мокшонь келень тонавтыця, эрзянь келень тонавтыця. Улить мокшот, улить эрзят. Эрзянь келень тонавтыця, рузонь келень тонавтыця, мокшонь келень тонавтыця. Кевкстемат арась мон арсян. И Конституциясояк зярдо сёрмадозь, тосо бути улить тосо рузонь кель, государственной келесь, мереви сёрмадомс мокшонь кель ды эрзянь кель. И седе видестэ эряви сёрмадомс. Минек те кавто малавикс кельть, улить кавто литературной кельть ялгат, ули мокшонь кель. Сон пек мазый, сон пек паро, сон пек целей. Ладсемат лангсонть кортать, монгак кортан, кода лисась монсь эрзян. Но минек кортавксось мокшонь эрзянь Сурвелесэ. Сязнес ялгат, мон арсян, эряви, ули мокшонь келень тонавтыця, эрзянь келень тонавтыця. Мон важодян Сараношонь комськотовоце лицейсэ, вейксэце ие прядынь мон Огарев лемсэ университеттэсэ, мон ули Надежда Федоровна Кабаева, мокшонь келень тонавтыцям, секскак институтонтькак покш мелезэ виезэ тонавтыцятнень анокстамосо ды университетэнтькак секскак свал седе тов эряви молемс ансяк вейс, ансяк икелев, и несынек, кода седе тов тонавтыцятне невтсызь эсь пряст эсь вечкевикс важодема таркасо. Мон сынь тонавтомо Сараношонь комськотовоце лицеев сеске университеттэ мейле, седе тов теде башка тонавтния аспирантурасо. Видьстэ меремс, эйкакштне покш мелесь тонавтнемс эрзянь кельтнень, мокшонь кельтнень. Сынь паро мельс молить. Чарькодтядо ламось ашти тонавтыцянть эйстэ. Кода тонавтыцясь невтсы эсь прянзо эйкакштнень икеле, истя кармить молеме кельтнень коряс тонавтомаськак чарькодтядо. Минь ушодтано важодеме васенце классто, зярдо вана вейсэнь промксов, собранияв тетятне-аватне сыть сёксня, и минь сынест яволявтано. Од тонавтома неезь тынк карми мокшонь кель или эрзянь кель. Сынст нама улить кевкстемаст, а кода карми молеме те келесь? Мезе тосо карми, кармить кода так, аздан стакачить или арась, минь чарькодеви сынст эйсэ сеске оймавтано, кортатано, кода карми молеме келесь, мезень коряс карми тосо кортамо, секскак седе тов зярдо эйкакш сы васенце тонавтсто мейле эсензэ кудосо, ёвтнесы весе тетянзо-аванзо туртов тетятне-аватне кенярдыть мельспаросо. И свал, кода меремс, те важодемась а шожда, но минь карматано сонзэ седе товгак ютавтомо. Тесэ мон ёвтнян тыненк седе кода минь эрзянь ды мокшонь кулялопатнень пачк содавтано эйкакштнень, эйкакштнень эрзянь ды мокшонь кельтнень. Минек улить эрзянь правда, мокшонь правда, чилисема, якстерь-тяштеня. Ули минек тесэ, кода меремс, мокша и сятко, и эйкакштне сынянть авлянть, кода меремс, Ловныть, сынь сёрмадстытяк. Минь вейке классо свал эйсэнек мельне коряс сёрмадстано журнал. Эйкакштне пурныть нузяр ветень-ветень целковойть. Минь кортатано тонавтыцянть марто, классной руководителенть марто, мертяно лем, минь истямо паро тев. Лездатадо? Лездатано. Секскак, зярдо ули истямо лездама, тонавтыцянть ютксо, тетятне-аватне ютксо, эйкакштне ютксо, лия тонавтыцятне ютксо, те марсо покш мель. Теде башка, мезе мон мерян? Мезе мон мерян? Чарькодеви, Минь, теде башка, минек ули эрзянь ды мокшонь культурань куншкакуро, сон вейкине Сараношсо. Ды минь сонзэ лувсо ютавтано истямо важодема, ютавтано минь эрьва кодат вастовомат, ютавтано, зярдо минек сакшныть содавикс ломанть, журналистт. Тосо теде башка ютавтовить эрьва кодат урокт, аволь уроконь тевть вана аволь умок Валентина Федоровна сакшнось тонавтыцятнень марто, конатне ютыть ней тонавтомань тевть курсат, тов и неизь эсензэ сельмсэ, кода ютыть весе тонавкстнэ, и минь, зярдо тонавксось прядовсь, аволь сеске меринек, вастомазонок ялгат, неемазонок, минь меринек, тонавтыцят, а тынь тынсь максынк кевкстемат. Эйкакштнень, вечкеви сынест тонавтомс келенть иля вечкеви. Мезе сехте стакась, мезе сехте шождась, и зярдо сынсь ломантне маризь, зярдо кодамо каршо вал макссть, тень коряс. Эйкакштне, мон арсян, эсензэ кадовсть, эсензэ паро мельсэ, арсемасо. Седе тов, мезе мон арсян, монь койсэ ялгат, вана минь течи кортынек тынк марто, тонавтомась моли омбоце класстнэсэ, сисемеце классос. Мон арсян, эряви сонзэ поладомс паряшка ютазь вейксэце классос. Мекс? Секс мекс монь эйкакштне кодатне сисемеце классонь прядыть мерить вай, а те кода минек а карми эрзянь или мокшонь кель кавксоце класс. Сынь абунгадыть, сынст депрессия устави, чарькодтя, да? И минь пары мельс мезе теемс? Минь кодаяк аламонь-аламонь састынькине ялгатне кортан алкукс мезь уле. И сынь апаркстомить мекс сынст арась мокшонь или эрзянь кель. Чарькодеви эряви арсемс эйкакшось касы сонензэ кемние кеветиить. Сон телефонсо ней эрьва мезе теи, но тосояк улить эрзянь ды мокшонь кельсэ эрьва кодат урокт, сятко, мокшо, чилисема. Минь макстано истямо тев. Тейтяно скриншот, путавтынек вете эксклюзивной автограф марто. А кодамо те кармавтано седе тов. Эйкакштнень чарькодтяно сонзэ покш кият, покш мелезэ, ули тонавтомс мокшонь эрзянь кельтнень, аволь рузонь, аволь англань, аволь лиятнень. Эйкакшось паро сельмсэ чии. Секскак мон арсян, бути те важодемась карми поладозь вейксэце классос, те карми пек паро. Эйкакштне мерить, а мекс минек арась мельнек кочкамс экзамен эсь меленек коряс, чарькодтядо? Сынст уле мелест максомс экзамен эсь мелест коряс, лиякс меремс по выбору. И мон арсян, паряк те важодемась зярдояк карми поладозь, те ули паро тев, кодат не арсетядо. Вадря? Первое. Если дети на самом деле до такой степени... Да. Во-первых, хочу сказать, что если такие педагоги, то вопрос об изучении, преподавании родных языков, изучать, не изучать, он просто снимается. Потому что дети, родители влюбляются в этого педагога, и они просто влюбляются через педагога в этот язык, в эту литературу. То, что касается со второго по седьмой класс и дальше продолжение, мы должны продолжать тогда грамматику продолжать, тогда, тогда пусть эти дети, если так влюблены, ну, пусть они тогда пишут родной язык, выбирают родной язык мокшанский, эрзянский, с 1 по 11 класс изучают этот предмет и сдают итоговую аттестацию. Я уже говорила про итоговую аттестацию, Саша, мы не можем по предмету, который изучается в части, формируемой участниками образовательных отношений, который является как предмет по выбору, он не обеспечен такими федеральными стандартами, а итоговая аттестация проходит только в соответствии с федеральными государственными стандартами. Там стандарта нет. Это просто культурологический аспект. И чтобы до 10 класса, это глубокая грамматика. Не может ребенок, для которого он не родной язык, изучить глубоко эту грамматику, чтобы потом его на итоговой аттестации. А вот с 1 по 11, если вот такая потребность есть, пусть даже ваши дети городские пишут, пишут родной язык. И ты научишь их до 11 класса, и они экзамены будут сдавать. Саша, то не как сюрприз. Минь паряк умерен паряк, зярдояк те весемесь эсензэ лувс и карми. Седе тов молемс сюкпря каршо валонь кис весень ялгат. Мон кортан эрзянь кельсэ, монь вечкеви, зярдо кортыть мокшонь кельсэ, зярдо эрзянь кельсэ кортыть, зярдо рузонь кельсэ. Ансяк истя, кода минь тынк марто курвинек тесэ тиринь кельсэ кортамо, секскак свал кортадо тиринь кельсэ сынь, кода сынь мазыйть, кода сынь вечкевикст, кода сынь тантейть, свал кунсоломс ды кунсоломс весе эйсэст. Истя? Прядан, ялгат. Ваны Коми Республикасо истямо диск, кона лемезэ Коми язык для начинающих, сынь тосо улесынст лаборатория, тосо сынь теить эрьва кодат тевть. Минь эсенек тонавксонок эйсэ ветятано мельспаросо, ветятано колмо ломанть, Лина Геннадьевна Зубарева, Светлана Юрьевна Дмитриева, кона лезды, ней ды мон ветян. И кемтяно, тетятне-аватне свал молить паро мельсэ эрзянь ды мокшонь кельтнень тонавтомаст коряс и свал кенярдыть мекс сынст эйкакшост сыть кудов и кецить мекс сынст улить вот истят тонавтомань ёнксост, предметэст. Ней мон мерян арсемадо. А, истямо арсема. Вана урок ютавтано эрьва кодат лувсо, информационно-коммуникационной эрьва кодат лездамо пельть минь тынк марто тозонь путтано. Иван истят диск бути кармить, сынь маштовить авлянь эйкакшнень, а тетяст аваст туртов, весе ломантнень туртов, кинь ули мелест содамс кельтнень. Васенце арсема. Паряк, эряви минек тынк марто теемс эрзянь-мокшонь кельтнень ды литературатнень тонавтыцянь вейсэндявкс, Коми Республикасо ули Ассоциация учителей коми языка. Мон арсян, бути минек улиль бы Ассоциация эрзянского, мокшанского языков и литератур учителей, да, ассоциация, мон арсян, улиль бы те пек паро тев. Весе улиль покш группа, команда, важодевнек бы паро мельсэ. Вадря, кодат арсетядо? Улиль бы истямо ассоциация, улиль бы паро тев. Чарькодтядо, пурнавлинек бы седе ламос, седе тов. Ну, эрзянь ды мокшонь кельтнень коряс минь кортнинек вейсэце классос. Паро бути улевельть истя жо те книгатнень коряс валт, кортамо лезкст, электронной валкст, мобильной приложеният, кодат истя жо улить Коми Республикасо ды Марий Элсэ. Чарькодтядо, зярдо эйкакшось телефонсо тонавты эрзянь ды мокшонь кельтнень. Мейле, а бути тень весе теемс, паряк, минек республикантень прявтонтень пшкадемс, тень коряс теевть, паряк, башка программат региональной или грант. Вот монь ули арсемам теемс саемга аудиодиск. Минь чарькодтяно, омбоце классо тонавтомась ансяк-ансяк устови и эйкакштне а саты фонетикань ёнкст. Сынь аволь весе содасызь, кода видестэ ёвтамс валонть. Кортыть тев, аволь тев, конёв, аволь конёв. И кода эйкакшось корты, ашти минек эйстэ. Монь ули истямо идеям. Бути бу улиль региональной грант, минь паряк минь сонзэ топавтовлинек. Седе тов. Вот паряк вадряль бу ушосо улить седе ламо афишат, яволявтомат, баннерт эрзякс ды мокшокс. Изнямонь чи марто, чачома чи марто, секс мекс эйкакшось, зярдо сон уроксто туе, сонензэ эряви неемс келенть ды марямс келенть Саран ошсо. Улевельть автобус артана, the next stop is Серацкой стрит. Лия лоткавтома таркась Серацкой куро, сай лоткавтомава Серацкий курось, ды мельспаросо эйкакшось карми марямо и мелезэяк улевель тень коряс. Чарькодтядо? Вадряль бу арсемась. Мон монсь анокстяк ды теемс кодаткак ярмакт наряви. Вот арсемась, паро бути улевельть, кода меремс, афишат, яволявтомат баннерт, косто улить эрьва кодат покшчить, праздник. Эрзякс, мокшокс, рузокс. Саемга, од киза марто, од ие марто с Новым годом, ды те мельспаро карми, мон аздан мекс книжкас истямо арась. Мон зярдо неян лия кельсэ монь седеем валы, мон кылан паряк курок вытянется истямо тевенть. Улень бы пек паро, зярдо улевельть колмо кельтне. Молодец, Седе молодец. тов, седе тов. Ялгат, мон арсян, ансяк Владимир Дмитриевич кортась эрьва мезде, да, кельтнень тонавтомадо коряс, студенттнэнь тонавтомадо коряс, чарькодтядо, бути тонавтнемс филфаксо, университетсэ или институтсо, эрзянь или мокшонь кельтнень отделениясо, эряви сыця тонавтыцянтеньдяк или ломанентень улезэ смусть, стимул. Вана мертяно, бути тон молят госслужбав важодеме, тонавтник эрзянь келенть или мокшонь келенть, кода армиянть марто, кармат содамо эрзянь кель или мокшонь кель, кармат важодеме. Кевкстемат арась. Карми тонавтомо, карми келесь гайгеме эрьва косо, чарькодтядо, мон арсян, те арсемась пек паро, сонзэ эряви ёвтамс. Госслужбав икеле важодемасо тонавтник кель. Спасибо, попахивает чем-то другим. Национализм. Седе тов. И буквально кавто колмо мельть арсемат, кода меремс. И паряк чарькодить. Вот все дела мы истят промкс ютавтнемс тиринь кельтнесэ, чарькодтядо, госсобраниянь промкс, минек тиринь келень секциянь промкс, исполкомонь промкс. Галина Анатольевна минек мерсь, тиринь кельтне, те минек региононь алкуксчи визитной карточка, рузокс ёвтаса. Секскак кортадо тиринь кельсэ, содадо тиринь келенк, стакачитне улить, бути минь тынк марто весе вейсэ ней пурнавтано ды карматано тееме тиринь кель, тев, сестэ паряк келенек карми эрямо ды мартонк карматано молеме икелев. А кие а чарькоди, нолдынк чумом. Мон бажан невтемс эсень тиринь келенть ды максомс эсень паро. Сюкпря. Вот Саша всегда выступает эмоционально.